أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansa Baa, Mansa Kallankewo tentu, ŋa a jayi, a ye n balundi fo n futata ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, a maŋ faa, a maŋ feŋo ferendeŋ n na. Tenturoo niŋ jayiroo koolaa, n be junuube kafaroo niŋ tankoo daani la a bulu moolu ye mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ luŋo i maŋ a maabee noo waatoo la siyo kamma la, fo a si n niisoo junuube kafaroo la. Kulloo junuube, bankee junuube, ŋa meŋ loŋ junuube to, m maŋ a loŋ, ŋa a baara n na joŋyaa kamma, fo a si a kafari n niŋ i ye, a ye a ke n niŋ i ye baraaji daafariŋo ti. A si laajaŋ soonendi, a kiisi neemoo dii i la, mennu be neemoo kono, a ye neemoo jiidi i ye, mennu be neemoo tanoo kono, a si i bondi jaŋ, i dunta a la aljanoo kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ali too kendoo la, aniŋ ali kontoŋ senoo la, kabiriŋ koyina fo katoŋ baakara fuloo bee la. Dindiŋ keebaa, musu kafirinkee, mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la, ali niŋ ali baadiŋ Malamin Sadam Saɲaŋ, AKA Balibu Mansa. N be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yoo, n baadiŋolu, kontondiroo koolaa n naata le puru ka buluɲaa fulanjaŋo ɲiŋ bondi kacaa to, kacaa meŋ ye a loŋ ko wo le keta n na jaabiroo ti n ka meŋ kii Taminabiyaa ye a la kumakaŋolu. Yaa, niŋ ali hakkiloo be a ma, tili fula saba koomanto, ŋa jaabiroo ke Taminabiyaa ye la le, anduŋ n maŋ jaabiroo ke ɲiŋ kaŋ ka a fo n kunfeelu na miirali kumolu lem de. A faŋo la kumakaŋolu ŋa wolu le murundi a kaŋ. Anduŋ, inshallahu, ɲiŋ buluɲaa fulanjaŋ fanaŋ, a niŋ a niŋ Ala la deemaaroo benta, Ala la laɲinoo benta. Inshallahu, n be a jaabi la le koteke kumakaŋolu la, mennu ye a loŋ ko ate faŋo la kumakaŋolu le wolu ti. Anduŋ ko buluɲaa foloo ŋa a dati meŋ na, tuma doo baa to, inshallahu, ɲiŋ be ke la série le ti, série meŋ ye a loŋ ko n na jaabi wo jaabi, ŋa a dati meŋ na buluɲaa foloo maloo la karoo la. Inshallahu, série wo série n be maloo la sitaa la saayiŋ. Wo le be ke la série ɲiŋ na subtitle ɲiŋ ti. Bari niŋ ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, maloo niŋ wo te kuwo kurundiŋ kono, wo te ke noo la. A ka wo kuwo ɲiŋ kalaŋ juula. Anduŋ n be jaabiroo meŋ ke kaŋ kumakaŋo la, wo leŋ a ye meŋ fo Farafeɲe ko, kari seyi kari kononto wuccoo ɲiŋ kono, saatee 700 a be kuraŋo ke la wo le to. Loolu be kosi la a ye. Mennu la kabuloo koso, wolu la kuwo ye n balafaa. Doolu be i kono. Bayiri Taminabiyaa ate maŋ ɲiŋ loŋ, doo be wuuri la jee, wo kabuloo koso a ye, wo ka tara a je le kaŋ ne. Ko a be tooɲaa tanoo meŋ fo kaŋ, wo be a je le kaŋ walla. Ko a ka kuma le fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ne ko a be meŋ fo kaŋ, a niŋ tooɲaa ye ɲoo waali le. So wo le kabuloo koso a ye wo le kaŋ. Anduŋ i ka tara a je le kaŋ wo le kaŋ. Bari ate maŋ wo loŋ noo, bayiri moo le mu a ti. Hani bari bunkoolu fanaŋ, mennu ye a loŋ ko i la luulu fuloo maŋ taŋo sii, wolu le keseta ate ti. Jee ne be alitolu kono meŋ be a fo la ko, niŋ moo ye laahidoo tee, a ye laahidi kuu la, a maŋ a ke a ɲaama, luwaa kono i maŋ ɲaŋ ka a ɲininkaa. Wamma n na aadoo i maŋ ɲaŋ ka a ɲininkaa. N na diinoo, n na kuluuriɲaa i maŋ ɲaŋ ka a maarii ɲininkaa, niŋ a ye laahidoo tee. A ye laahidi waatoo la, waatoo siita i maŋ a moyi. I ka a maamandi le, bari ke, ŋa ɲiŋ ne fo de, bari waatoo siita i be deyiriŋ, muŋ ne be keriŋ? Wo maŋ ke kasi ti. Wallahi, niŋ moo ye laahidoo tee, a ye waatoo meŋ fo a siita, i ye a maamandi, niŋ i ye a je a kamfaata i kaŋ, ate faŋ mu moo kuruŋo le ti. Niŋ i ye a je Taminabiyaa be kamfaa la, 3 years jonna ba, Taminabiyaa faŋ mu moo kuruŋo le ti, a niŋ a la moolu. With his bunch of criminals. 3 years jonna, ntolu namuna a fo ko n bi taa i nooma le ŋa i jindi. Niŋ moo wo moo ka wo fo, maarii maŋ tooɲaa fo. Anduŋ ntolu moo wo moo ko 3 years jonna mu fitina bondilaa, i maarii ka faniyaa le fo. You are a liar, wuloo le mu i ti. 3 years jot na maŋ fitina bondi. 3 years jot na maŋ ke fitinantuŋ. Niŋ ntolu mu fitinantuŋo ti nuŋ, first day meŋ ŋa fintoo ke nuŋ, half a million minimum ŋa wo bondi le. Nuŋ loota daameŋ, there is no security in the Gambia meŋ si wo crowd ɲiŋ control noo. A te jee. But ntolu moolu mennu be ɲaato jee, under the leadership of Chairman Abdou Njie, aniŋ Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, teeri kanunto Sheriff Ceesay. N na ali baadimmaa Lamin Salam Saga Holland bankoo kaŋ, m be a fo la le, assalamu alaikum. Pour ka part 2 kunfaa, ŋa a moyi tamina bee be diyaamu kaŋ Basenkoolu ye. A ko m barindiŋo meŋ keta Haji Sawaneh ti, Honorable, a ko a ka a daa tiliŋ wo le la. Ko biriŋ ate ye a moyi Basenkoolu ye wo tomboŋ, moo meŋ ye a loŋ ko 3 years jot na la alifaa le kono a be wo le to. Wo ye a niyo kuyaa, kaatu ate fee wo mu nendiroo le ti, wamba wo mu baa nendiroo le ti Basenkoolu ye. Ko ŋa n na kacaa, ŋa a daa taa dati meŋ na part 1, ŋa naa part 2 kunfaa niŋ wo le la. Wo le keta maloo ti. A be wo fo kaŋ alitolu mennu ye, moo wo moo be looriŋ wo joyiŋ to, fo i laata a la kumoo la le baŋ, fo ite maŋ laa a la kumoo la baŋ? Bari alitolu bee muumee, moo wo moo be jee, ŋa ali bee challenge. Ali bee kew, moo wo moo be wo beŋo to. Fo ite laata diinoo meŋ na, fo misilimoo le mu i ti, or Christianity, Ahmadiyya, Buddhism, or whatever. Hani niŋ diina te i bulu, miira ɲaameŋ be ite bulu. Alamaa tu la n ye, ye alitolu moo wo moo be ali la aadoo niŋ ali la kuluuri ɲaameŋ meŋ to. Jene be alitolu kono meŋ be a fo la ko, ate la aadoo, a la kuluuri ɲaa, a la diinoo, a laata meŋ na, wo bee ɲiŋ yitandi a la moo, niŋ a ye laahidoo tiɲaa taa moo ye, i maŋ laahidoo tiɲaa, wo maarii maŋ ɲaŋ ke kadi. I challenge each and every one of you. Anduŋ jene be a fo la ɲiŋ na ko, koteke ŋa ali challenge. Niŋ moo ye laahidoo taa, a ye laahidoo tiɲaa, maarii ye meŋ ke jee kuu kendoo le. Ŋa ali challenge, jene be a fo la ko, according to ate maarii la diinoo ye meŋ fo a ye, wamba ate maarii la laa mu meŋ ti, fo Mandinka laa, Joolaa laa, Fula laa, Sarakule laa, laa wo laa. Ali la aadoo mu meŋ ti, aniŋ ali la kuluuri ɲaa mu meŋ ti, wo ko moo meŋ ye a loŋ ko a ka laahidoo taa hadamadiŋ kendoo le mu a ti. I challenge each and every one of you. Woto niŋ ali laata ɲiŋ na, ali la diinoo, ali la laa, ali la kuluuri ɲaa, ali la aadoolu, wolu bee ɲiŋ ne yitandi ko moo wo moo ka laahidoo tiɲaa, taa buka soŋ na laahidoo timmandi la, a maŋ ke moo kende ti. Moo wo moo ka laahidoo taa, a buka laahidoo timmandi, a maŋ ke tooɲaa moo ti. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka laahidoo taa, a buka a timmandi, i ɲanta ka a kani. Niŋ ite maarii ko i kana a muru, i ka bula tamina biya i nooma wo joŋ to. I ko i ka a support wo ɲaama, ite maarii mu naafikoo le ti. Because naafikoo le be ɲiŋ loŋ na ko Sadam mu wuloo le ti. Sadam ka faniyaa le fo moolu ye. Wambaŋ Sadam ka laahidoo taa le, a buka a timmandi. Wambaŋ Sadam niŋ a ye laahidoo taa, a buka paree moo ye a kaniŋ a la. I ko i ka muru, i ko i be nte Sadam ke la moo kendoo ti, ite maarii faŋ mu naafikoo le ti. Tamina biya le loota. A ko, Gambia bee a ye moo bee promise 3 years, a be daŋ na wo le to. And then 3 years jot na, nte am part of the executive, wo maŋ moo kumpa Gambia. Because hani biriŋ m be funti la, ŋa n na ticketolu ɲoŋ naata nuŋ Gambia nuŋ for the first time. Second time ŋa a sayi le, m maŋ liifoo soto noo, a maŋ naa beŋ noo. Anduŋ i ka meŋ fo, komeŋ ko ntolu le ka a fo i ye ko, président ye jii, faniyaa le mu, 3 years jot na la executive o, moo naa naa a fo ko, m be funti la ŋa taa président nooma, n ko a ye jii. Ntolu ka meŋ fo, m bi taa le ka a ɲininkaa, i ye laahidoo meŋ taa moolu ye, n ka i kani wo laahidoo la, a waatoo siita le ko ɲaadii. Anduŋ leetaroo meŋ ŋa a ke, a maŋ tara wo leetaroo dulaa to ka a fo ko, President, i be jii la le diyaakuyaa 3 years ɲolta, ntolu naata i nooma wo le la. N ka a maamanda a la laahidoo la. Honorable Ibrahima Dibba, ŋa a loŋ ali be too kono le ko, niŋ i bota jee m be lafi la i ye ɲiŋ jaabiroo, i ye m maakoyi wo to le. Bayiri Sala Keɲe niŋ Jaaba Kunda teemoo daa, a ko a be jee danaa la le. M maŋ a loŋ fo jee danaata, because m te faamata wo area. M be lafi la i ye m maakoyi wo to jaaboo la baŋ. Gambianoolu dukara, ŋa ali maakoyi, ali ŋa kunke n faŋ na. N ko, nte buka diyaamu puru diyaamu diyaa kaŋ. Nte buka diyaamu politikoo kono puru ka kaŋo laa moo la. A maŋ ke n na way of talking ti. A maŋ ke n na way of campaigning ti. A maŋ ke n na way of politicking ti. Meŋ mu kumoo neediŋo ti, meŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la. A diyaata meŋ ye, i ye a taa. A maŋ diyaa meŋ ye, it's your bread and butter, I don't care. Bari Gambianoolu la nafaa mu meŋ ti. Moo wo moo ko i be Gambianoolu kunaami la faniyaa kaŋ, i kana ko i be jii mondoo duŋ na i bulu. Nte, I don't care, nte te wo allow la. As far as m be baluuriŋ, n ka n nii jii. Ko n dalita a fo la ɲaameŋ, ŋa n daa insurance wo ti la. Gambianoolu la ɲantoo mu meŋ ti. Moo wo moo ko i be a fo niŋ n na londoo maŋ futa jee. Bari nte te n dee la feŋ minaa la, m be a fo la. Woto Gambianoolu, ali ali koo dii Tamina Biya niŋ a la moolu la. I buka tooɲaa fo ali ye. I ka ali neenee kuu kendoo, kuu kenseŋolu la. Jii kenseŋo de, jii mondoo i ka wo le duŋ ali bulu. Bari a si ɲiŋ loŋ, Gambiya bankoo kaŋ, n na meneŋ-meneŋolu, niŋ maɲoolu niŋ duntumalaŋolu, wolu be kamfaariŋ a kamma baake le. Kamfaa ɲaameŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ, a si ke noo le faŋ, wolu be a sama la le. Bayiri ate kiliŋo le ye wolu faŋo promise. A ko kodoo meŋ be duŋ na bankoo kaŋ, hani bankoo duntumalaŋolu niŋ meneŋ-meneŋolu bee bo la a kalama. Wo ye a tinna meneŋ-meneŋolu niŋ duntumalaŋolu ɲanta meŋ bee ke la, wolu ye wo bee le bula, i ko i ka wo kodoo le batu. Tamina Biya, meneŋ-meneŋolu niŋ duntumalaŋolu ko i be i lamoyi le kaŋ hani saayiŋ. I ko i maŋ daŋ ɲiŋ na ka hadamadiŋolu dammaa promise, i ye itolu bee le promise, i maŋ a ke a ɲaama. Anduŋ yet still i bee be wo le batu kaŋ. N ko nte maŋ a fo nte ka meŋ fo, fo a ka i mali le baŋ. Kaatu moo de, i ka a fo i ye ko ite le ko teŋ i maŋ a ke. Ite le ye ɲiŋ fo jee i maŋ a ke. Ite le ye ɲiŋ laahidi jee i maŋ a ke. Kiliŋ te, fulaŋ te, sabaŋ te, i si a daŋ fo 10, fo 20, fo meŋ si siyaa wo ti. Ŋa a loŋ de, nuŋ to niŋ i ye a fo Alfaa ye, niŋ a dunta buŋ kono, a si a moyi ka a furoo le bondi. Bari wo mu Alfaa Mallaa le ti de. M baadiŋ Gambiyankoolu, Tamina Biya be laahidoo taa kaŋ waati wo waati, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la, ali hani ali ye silaŋ. Wala ye ali ɲinata le ko a ye ali promise ɲiŋ na, wamma a ye laahidoo taa ali ye na, alitolu doobaalu. Ko a be ali la tiyoo saŋ na price le la daa la, daameŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ daadiimaa maŋ soto. Tiyoo maŋ saŋ noo. Mennu ye a noonoo fayi ye ka bo jaŋ Gambia ka taa i la tiyoo waafi Senegal. Mennu maŋ wo noonoo i fayi ye, i kumata ko ŋa a lamuta niŋ ŋa a soto waati wo waati i taata i fake money taa i ka wo la tiyoo seeba. Anduŋ a ye wo moolu le laahidi ko m be ɲinaŋ m be tiyoo saŋ na daa la daameŋ ye a loŋ ko a ɲoŋ daadiimaa te. Gambiyanoolu, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Fo n ka meŋ fo ali ye, ali buka a moyi le baŋ? Ali kana soŋ ɲiŋ na. Waati wo waati moo kana Ka jii mondoo sika ka a duŋ ali buloo kono. Feŋ na laahidoo loŋ, laahidoo meŋ ye a loŋ ko a te a timmandi noo la. Niŋ ali hakkiloo be a ma, ali maŋ ɲina, ɲiŋ Tabina Biya le ye kuwolu taa koteke, a ye laahidoo taa, a ko siloo meŋ bota Kerewaani ka taa Njawara, a ko a be a dookuu la. Njawarankoolu, Kerewaninkoolu, wo siloo Tabina Biya ye a dookuu le baŋ? Ate le maŋ ɲiŋ laahidoo taa le baŋ? N ko, muŋ ne mu ali feeɲoo ti? A maŋ daŋ wo la de, a ye laahidoo taa koteke, a ko, silabaa meŋ bota Badibi jee, silabaa meŋ ka duŋ Salekeɲe ka taa Njaaba Kunda, a ko a be wo siloo dookuu la le. Ɲiŋ Tabina Biya le ye wo laahidoo fanaŋ taa Badibunkoolu ye. Anduŋ a maŋ wo fanaŋ ke. Wo de muŋ ne be keriŋ? A maŋ ke n ka kaŋo le laa a la. Wallahi, summa wallahi, Gambiyanoo, ŋa ali bee le challenge. Jee le be funti la, i ye a fo n ye ko Salam, i ka ɲiŋ meŋ fo, Tabina Biya na muŋ ne a fo. M bee ŋa taa, m bee ŋa Kuraanoo kali. Ate le ye a fo. Anduŋ a maŋ feŋ ke a kono. N ka meŋ fo teŋ. Anduŋ a ka muŋ naŋ koteke, a ka naa koteke, a ko a be jii mondoo duŋ na ali bulu, ali kana a fo a be wo muta la ali bulu. Gambiyanoo, muŋ ne mu ali bulu problemoo ti? Ali ŋa taa hakkiloo la baŋ, Ala subhanahu wa taala ye hakkiloo dii moo la le. A maŋ ke ɲiŋ ti puru i ye a dundi dammaa de. Bari puru i ye a use i ye i faŋ nafaa la. I si i miira. I be meŋ ke la, i be meŋ fo la, wamba moo ka meŋ ke i la, a ka meŋ fo i ma, a ka meŋ fo i ye. Kabiriŋ a kendemaa to fo a jawumaa to, ite faŋo ye a muta, i ye a tenteŋ, i ye i hakkiloo use, i ye a tenteŋ, i ye a juubee meŋ mu kuwo kendoo ti, i ye a taa jee. Bari niŋ ite ko ite te wo tenteŋ, moo naata waati wo waati a ye meŋ wo meŋ fo i ye, ite ko ite niŋ wo le ka taa. A ye meŋ wo meŋ fo i ye, ite ko ite niŋ wo le ka taa. Gambiyanoo le, from 2017 ka naa saayiŋ teŋ, koleyaa be ɲaadii le Gambia, kabiriŋ daaɲinoo la karoo la, jiikuwo, marisewolu, n ka kumboo doroŋ ne moyi Gambia kono. Wo de ɲiŋ ne mu alitolu suu la baŋ, janniŋ a bi taa fo la le, a ko ate be saatee 700 bee ke la kuraŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a te a noo la. A ye wo fo Farafeɲe daameŋ to. Wo de bii teema a ye meeting jelu le ke, dulaa jelu le to? Muŋ ne ye a tinna wo moolu te loo noo la a ɲaato, i ye a fo a ye ko janniŋ i ka saatee 700 ke kuraŋo ti, ntolu be meŋ domo la, m maŋ wo soto, maakoyi wo to. Ko, n faamaa, n na political father ye meŋ fo, n be a repeat la koteke. Siloo niŋ kuraŋolu, wolu mu konoo la too le ti. Konoo la kafaa foloo. Mandinkoolu ko bootoo kenseŋo buka loo noo. Thank you very much, His Excellency Alhaji Kemeseng Jammeh. Ŋa i tentu, ŋa i jayi. Alamaa Ala ye ninsu siimaa, jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo la. M baadiŋ Gambiyankoolu, Tabina Biya maŋ loo koteke. A ko Pa Modou Bojang meŋ be keriŋ, naa la Birikamankoo la, a ko i ye ko, m be wifi le dii la a la, doolu ko a ye wifi. N ko Pa Modou, i la wifi futata le foloo baŋ, ŋa wo ɲininkaa. Birikamankoolu. M be alitolu le la de, Birikamankoolu, ali la wifi a naata le baŋ? N doomaa Musa Sedi, Dukara, ali m maakoyi. Gambiyanoolu, ɲiŋ mu Tabina Biya la mankutoolu, m be wolu le fo kaŋ ali ye teŋ. I ye a je hadamadiŋ kundaa to, maloo, ko ŋa ka a fo ali ye ɲaameŋ n na update foloo to. Maloo kummaayaa baata hadamadiŋ kaŋ. Niŋ moo foota wo la, wallahi, billahi, tallahi, kuu jawo meŋ wo meŋ ɲiŋ duniyaa kono, a si a ke noo le. Kaatu a buka maloo. I ye a je kuu be kuu to, niŋ i ye a je moo doolu buka a ke, maloo le ka a tinna moolu ka a baayi. Bari niŋ moo foota wo maloo la, wallahi, kuu wo kuu a si a ke noo le. Ate le Brikama nkoolu ye i promise wifi la. Bari Tamina Biang maŋ daŋ wo la, Tamina Biang le ye Seerekundankoolu promise. A ko a be ali la manoolu dadaa la, a be ali la siloolu dadaa la, hani ali niŋ haftaanoo ɲiŋ waramba bulu be ali la. Fo 3 lem, fo 9 morsi lem baŋ, fo 100 morsi lem. Ali si a kuruntu le fo mintoo le, ate noo la. N maŋ ali la 3 morsoo fo. Bari jumaa le faŋo be i la dookuu la, Bindelaŋ bayoo ɲiŋ faŋ kuruntu la Seerekundaa bii. Meŋ noota faŋ. A si noo ɲaa wo ɲaa, ite paree le ka a kuruntu jee sago i la haftaanoo, wo waramboo. Wo de ɲiŋ laahidoo, jumaa le ɲiŋ taa Gambiyanoolu ye. Fo Tamina Biang, ali be a bula la le waati wo waati, a ka naa ka kuma sotobaloolu fo ali ye. Ka ɲiŋ buka jele ali la, a ka ali neŋ ne, ɲiŋ mu nendiroo le ti, wallahi. N ko niŋ moo ye maloo soto, a ti naa a ye kuma fo i ye meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa ye ɲoo waali. A ye taa, a ye muru naŋ i kaŋ koteke ite moo kiliŋo. A ye wo ɲoŋ kuma sotobaloo fo i ye meŋ niŋ tooɲaa ye ɲoo waali. A ye taa, a ye muru naŋ koteke. A ye kuma sotobaloo, niŋ ate sutulata waati wo waati a ye naa kuma sotobaloo fo i ye. Ite meŋ ka wo muta, wo to ite le tooleeyaata ate faŋo ti. Wallahi, ite la mooyaa dasata ate faŋo ti. Ali fanaa, ali kana soŋ ɲiŋ na, Gambiyanoolu. N ko doomaa, Honorable Madi Ceesay, n be i ɲininkaa la, because haftaan waramba duŋo diyaata i ye ne. Fo saayiŋ i la waramboo, i ka a kuruntu Seerekundaa kono le baŋ? A buka noo baŋ, n lafita wo le to loŋ na. Bayiri nte, n faamandinta jee le, biriŋ a bula karte. Gambiyanoolu, walla i ye a je waatoo doo moo ka jele kuu la, a maŋ ke kuma a be jeloo la. N na ɲiŋ jeloo maŋ ke ɲiŋ ti ko, n be daameŋ niyo kono be kandiriŋ ɲaameŋ, wallahi billahi tallahi. Niŋ kuyaa meŋ be n na. Feŋ maŋ n niyo ke fo Tamina Biang la alifaayaa be ɲaameŋ. Ka naa loo a la kooreŋolu ɲaato. Waati wo waati. Ka kuma sotobaloo fo i ye. Meŋ ye a loŋ ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a koyita ate faŋ ma a ka meŋ fo kuma sotobaloo la. Anduŋ a koyita a ma ka a fo melu ye, moolu be i kono melu ye a loŋ ko a ka kuma sotobaloo fo i ye. A maŋ a maloo, a maŋ a silaŋ. A saama a ye muru naŋ the same. A sinindiŋo a ye muru naŋ the same. I ka a miira ko fo jinoo le be ɲiŋ jaatoo kono, fo sentaanoo le be ɲiŋ jaatoo kono baŋ. Niŋ a ye a daa yele, wo le ka diyaamu, wo le la kumakaŋ ka funti, n ko nte maŋ a loŋ. Wallahi, kaatu hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a jaatoo be kendeyaariŋ sako alifaa, ite te ɲiŋ ke la i daajikoo ti, wayi. Baadiŋ Gambiyanoolu, n ka diyaamu alitolu melu ye. Niŋ ali hakkiloo maŋ bo, niŋ duŋ melu hakkiloo bota, n si hakkiloo bulandi. Tamina Biang, janniŋ a ka loo, a ye muŋ ne foloo foloo fo ali ye? Koolee soloo waatoo. A ko, ali ye kartoo fayi a ye. Niŋ ali ye kartoo fayi a ye, a ko ate maŋ ke politicienoo ti. Ate mu businessmanoo le ti. A ko a bi naa sanji 3 doroŋ. Niŋ a bota a la, a be jii la le. Fo Senegal journalist ye a ɲininkaa, i ye a miira i la kumakaŋo, i te a fo noo la i ye muru i ye a domo? A ko ate maŋ ke wo moo ti. Bari a ye laahidoo meŋ taa Gambiyanoolu, a ye a timmandi le baŋ fo a maŋ a timmandi? N koyita m bee ma, a ye laahidoo ɲiŋ meŋ taa wo to, a maŋ a timmandi. Woto saayiŋ, moo meŋ ye a loŋ ko ite ka i la baluwo bee ke ɲiŋ ne ti, ka laahidoolu taa, ka laahidoolu taa, i buka mennu timmandi noo. Bari a mee maloo meŋ sila, i ka muru wo moo kiliŋo le kaŋ ka laahidoo taa. N na part 1, ŋa laahidoo meŋ bondi jee, niŋ hakkiloo be a ma, a siyaata le de. Anduŋ ŋa mennu bee fo jee, laahidi kiliŋ te jee a ye mennu timmandi. A la sanji 3 laahidoo meŋ a ye a fo, a maŋ a ke. Niŋ ali hakkiloo be a ma, baadiŋ Gambiyankoolu, Tamina Biang le maŋ Birikamankoolu promise, a ko a be lopitaanoo le loo la Birikama. Lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo maŋ soto area muumewo la. A ye a ke le baŋ? Muŋ na Gambiyanoolu, n ko, muŋ na a ka ɲiŋ meŋ fo teŋ a ka ali neŋ ne? N bee ŋa ɲiŋ loŋ ne, hani n na kambandiŋ kundaa faŋolu. Wallahi, Grand Place o, niŋ ali ka tara siiriŋ. Nte la naa wo naa, niŋ n naata n ka kuma soto baloo faa. Next time niŋ n bi naa fo, hani meŋ i si a fo, i la kee ka naa le. Niŋ i ye wo moyi Dawuda Landing, i si a loŋ erreur le be a la karoo. Wambaŋ hani niŋ a naata a ye kuma le fo jee, niŋ a ko dii i si a je jamaa jamaa i ye kiikiloo le saa fo m maŋ a loŋ moolu kono. Anduŋ ite ko ite le marata Gambia bee la. A ye ɲiŋ lopitaanoo la hidoo taa jee le, a maŋ ke. Anduŋ bii ɲiŋ waatoo le kono a be Basse. A be alitolu mennu ye a Basse, ŋa a miira ɲiŋ tabinabiyaa kiliŋo le loota ali la Basse. A ko a be lopitaanoo loo la Basse kono. Lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la Banjul faŋo ɲaato. A ko moolu faŋo niŋ i ye problemoo soto i be refer la ka bo Banjul ka i samba naŋ Basse. Ate le ɲiŋ fo ali ye Basse. A kana loo koteke Gambiyanoolu ɲaato, a ka promise le, ka laahidoo le taa. Wo le a ka laahidoo taa alitolu mennu ye, janniŋ ali ka diyaamu, janniŋ ate ka diyaamu, alitolu mennu ka diyaamoo ke, ali ka opportunity soto ka mayikoo muta, ali te a murundi la a la laahidoo kamma, ka a fo a ye i tarata nuŋ jaŋ ne, i naata i ye ɲiŋ laahidi ɲiŋ ne la, bari hani bii m maŋ a ke, saayiŋ i ko ɲaadii le? I si a je ali si a forcer wo le to, ali ye meŋ ɲininkaa, a be wo le jaabi la, instead of ka naa ka kuma soto baloo doo fo ali ye laahidoo la karoo la, ate meŋ timmandi noo la. Fo ali be lafi la moolu ye tu a neŋ na wo ɲaa. Ate le a fo. A ko a be lopitaanoo loo la Basse, meŋ ye a loŋ ko hani Banjul i be kala moolu refer la ka i bondi Banjul ka i samba naŋ Basse.